Che maesto meo. Parché? No te pol più fare sto lavoro, vecio. Te devo spostare. E dove andaria? No te ghè na qualifica. No te ghè gnanca na specializasion. Cosa vorisito dire? Varda, ghe saria un posto par ancorar scoase in laguna davanti Fusina. No, in laguna. Cusì te stè lontan da tuti e no te fè malanni. No so noare. Se xe par queo, in quel punto l'acua xe alta 30 centimetri. Qua ghe xe anca un disionario, me racomando, daghe na leta. Ehi, italiano ciosoto. E anca ciosoto italiano. Cosa serve? Ma no femo mai ndare nisuno in laguna se no sa parlare almanco un fià de ciosoto. Semo obligai par questioni de sicuresa. Sicuresa? De chi? I ciosoti xe un popolo strano che ancora no conosemo ben. Invese de verde, i dixe menta. E se te te spieghi mae, i te speta fora, ciò. Ma mi so el ciosoto. Dime calcosa. E ora? De figa rave. Eh? Dove xe che semo? A la laguna! No, ma parché ghemo sti scafandri? Se sofega. Co l'acua cusì basa, cosa serve? No vojo risciare! Gheto paura che se neghemo? No stè discutere! Parché? Qua dentro de tre che semo, nesuni xe bon noare! Oh, semo rivai! Ciò, ma che siera gheto? Go el mal de mare. Che bel lavoro che go catà. Varda che disgrasia. Se me vede me mare. Eh, a mia no. Cosa feto deso? Ancoro scoase in laguna. So ancora che me magno i dei par no esare ndà ai corsi de formasion dea Region Veneto. Che corsi? I iera gratis. Sì, Garanzia Giovani. Go ancora el numero da qualche parte. Te rendito conto? I te pagava anca e spese par stage. Poso savere de che corsi che si drio parlare? Doman ciamemo a Cescot! E a Cescot?